ufundise umshanguli wami egameni loThixo ngisithi inyanga ngwayinhlelo. Amen. Thabathe thuba sibulise Bishop Manje, Bishop Phumezile nomama wethu Nkosikazi uMawabo. Sibulise original dean wethu noma sibulise kwefundisi onke nogxababo. Sibulise ku-chaplains zethu, kukokheli zamaqumrhu onke akhoyo apha, kokheli ze-servers, umlisela nomthinjana wezwe lethu ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Sizawuzama sombawo okokuba ndingabi mde ngoba izinto zanamhlanje zininzi. Eli culo livele lasika. Ndacinga la madoda amakhulu besiwakhumbula apha phezulu. Archbishop K.R. Mcekana noBishop Dalonga. Ndacinga ngeli culo kuba sebekuphumla ngoku ukuba banganathi basiphahle kule konfa ye-19 leyokuqala kaBishop Phumezile. Namhlanje ndika ilizwi lethu lokusikhuthaza nokusomeleza le konfa sikalifumana kwincwadi Exodus chapter 18 verse 19. Phulaphula ndikuphe iqhinga. Oh.
Zama ukuziqinisa. Yazi le nto weak. Yazi le weak. Kodwa ngifuna ukuthi phula ndikuphe. Lamazwi athethwa uyito utatazala kaMoses. Yakumuntu ongayaziyo imbali kaMoses. UThixo wasekuqalekeni wamnyula okokuba zabe inkokheli yakhe. Ukuze abe inkokheli wamqala ngokuba abe ngumntana olahliweyo. Walahlwa amanzini, engalahlwa ngamabomu kodwa ngenxa yengxaki yokokuba bayabulawa abantwana. Kwenziwa ingobozi. Yalungiswa isingengenwa ngamanzi. Khona ukuze lo mntana azasinde ngokuThixo unezigqibo ngayo. Zawukhawuleza abantwana basekhaya. Njengondodana umanyana. Zawukhawuleza. Wasinda uMoses. Yakumuntu ongalazi ibali likaMoses. Uthe kuba uThixo necebo ngaye. Wamfunela nonto ozamgcina. Wathaba kwimeko yembandezelo. WasekuThixo wamsa kwimeko yobunewunewu. Wakhulela kumzi wenkokheli yelizwe laseYiputa. Wagcinakala lapho uMoses ngokuThixo wayelecebo ngaye. Phulaphula apha ndikuphiqhinga. Phulaphula apha ndikuphiqhinga. uMoses kuyo yonke le meko yakhe unezinto maneqetyiswa ngazo uThixo ngokuThixo ufuna ukumsebenzisa abantwana basekhaya. Uthi nangoku uMoses yena ezama wakhe amaqhinga esithi inkosi ndilithintitha. Kwakungubana amaqhinga kaMoses necebo likaThixo. Kodwa uThixo sazi ngokuba uMoses funeka aphume ayokhulula abantwana bakhe amaSirayeli. Uyenzile loo nto. Bahamba endleleni bemgqweleka ngentetho zabo. Babi besithi ubungasiyeki sifele eYiphutana. Bakufika kwezinye indawo besithi singaniwe bantwana basekhaya abaseza amanzi emana amazekrakra. Bathi bakulangazelela inyama abanikisa kwityi. Bathi bakufuna isonka abanika imana. Wahamba naye uThixo uMoses bantwana basekhaya waba yinto yonke uMoses. Moses was all in one. All in one. He had to mediate between God and the people. He had to be the priest of the people. Yayininzi le nto yenziwa nguMoses. Nansi vela ngoku kayibonwa nguyisezala. Uyisezala uzomtshakela. Kuyacaca okokuba kukho ubudlelane obuluqilima phakathi koMoses noyisezala. Into enqabileyo. Such a relationship between son-in-law no father-in-law. In most cases, akuvanwa ncam. Ngoba uyakhangela omnye uyiphethe njani intombi yam. Bakhangele uba inadumana. Kodwa kuyacaca uba there was such a good relationship between aba bantu babini. Ebekasoze ke amdwendwele eqhuba inkabi yenkomo ebantwana babini bakaMoses. Bakufika nansi imikrozo. It was a social visit. But yet, he found something that was amiss, that was happening up at Moses. When he was ikukela kuye, ubona abantu besiza kuye, uyasikwa, yilethu behlelayo, uthi yini nakwa uzenzakalisa.
uthini na uzenzakalise uthi uMosisi hayi andizenzakalisi kumele okokuba aba bantu ndibaphulaphule ndiqoqe phakathi komntu nomnye umntu ndiphulaphule iingxaki zabo ze ndinike ixabiso ndibe nako ukulawula ndisombulule ezi ngxaki. Ndawukhawulezisa uthi kuye uYitro, it's fine okokuba wena ume phakathi koThixo nabantu, wena njengombingeleli olapha unyulwe nguThixo okokuba wenze lo msebenzi. It's fine, there is nothing wrong, but ndine-problem andikususi okokuba wena uhlangane noThixo umane unyuka intaba uyokudibana noThixo, andikususi kuloo nto, kodwa ndinengxaki yile nto yenzayo, because there are other responsibilities that do not belong to you. Khona ezinye izinto ezingamelanga kwenziwa nguwe. Lapho azofika khona azothi kuye hayi Fondini uyazibulala, khawukhangele phakathi kwakho amadoda anokukhuleka, amadoda aza kunceda ukwenza lo msebenzi wakho. Ndifuna ukubalela izinto ke because Bishop I don't want to belong. Ndifuna ukubalela izinto zawashobanisa la maphepha. Ndiyawathanda ukubhala kodwa ngoshobanisa ngenxa yexesha. Ndifuna ukubonisa izinto ezasenziwa nguMoses ezabangela ubuYitro anqande. Moses was a priest. Was a priest, but wayenganyulelwanga uba bengumpriste. Umntu owanyulelwa uba ngumpriste ngumntakwabo uAaron nonyana bakhe. Secondly, Moses was a mediator. He had to mediate enze yonke le nto. Okwesithathu, uMoses was a spokesperson of God. Okwesine, uMoses ngumqulunqi wemithetho, uthetha umsebenzi kaThixo. Aphinde uMoses abe manager. All these things are all in one. And then this guy Yitro said, definitely there is something wrong. There is something wrong. Yithi ndikuphiqhinga. Wathi mandikuphiqhinga. Ngokuba ukhona umgaqo okuthi uvision 2022 siyaphambili. Yithi mandikuphe icebo mfundisi umfazwe. Don't be all in one esithilini sakho. There are other people who can do this other work. What you can do kunyusa madini. Atenihlukana nokuhlangana noThixo yenza kodwa other responsibilities are not yours. Sinika abanye abantu. Ngokuba mangesi athi, you know, a rolling stone gathers no moss. When you become everything, you will do nothing. You will achieve nothing when you become everything. Funeka kube khona izinto ozigexayo othi le ekanjamaha. Le ekamthathi. Le ekaKhivithi. Le ekamamamani. Le ekasizi groups. Bakhula because aba bantu bonke funeka benze imisebenzi ngokwahluka. Wayemophula kulonto. Uthi ke ngokuqayibiza uthi phula ndikuphe iqhinga. Yakhomekeka ke iqhinga. Obiqhinga liyakhana okubanye iqhinga liyachitha. Abantu basekhaya uvuma umuntu osithi lo muntu namaqhinga kanti namaqhinga akhe awunakalisa. Akalini iqhinga elinoThixo. Lawukhangela iqhinga evela kuThixo, iqhinga lokulungisa, iqhinga lokukhulisa. Bantwana basekhaya, khangele kuloo nto uba sisondela apha namhlanje size apha sokhangela iqhinga likaThixo lokokuba singayikhulisa njani intobhile. Ipiyano xa ungabethanga ezaa nto zimhlophe wasidibanisa nesimnyama izawuba ngudum-dum ucaca uba yeyongoma le uyibethayo. But immediately you mix them, you get a beautiful song. Ikatara inento kuthiwa zii-strings. Those better zonke ii-strings. Abantu bayadanisa bajayive because kube khona into edibanisayo eyenza umculo ube mnandi. Kanti ubethi benye bathi ngifunda boy. Ting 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 ting
Ding, ding. I wonder when's I'm going. Ding, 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 ding. What spectators, they was just Jegam for a second, that ball again. 5 minutes and to me. 7 minutes, no, you see. Send you see where Pagodo, then you go to Teta, about Panther, what then Pagati, and consequence. Ukomanda Bawela is cool, small yeast. Ukomaba is cool, that's under responsibility. So Kagela and do, young king and alone for. I teach him who pay the king. We go to Tana Bishop. Then you move your city, endless love. Endless love. Your city lay down. 2 hearts, that beats as one. 2 hearts. What's wrong, ma'am? 2 hearts, that beats as one. Because when they beat as one, the love becomes strong. When our hearts beat as one, it's a pull of the doses. But it's when our hearts beat differently from one another. We need to move in unison. Now the king and the Nigalon. Must nigga any chance. So I said, so sevenza. Abaningi, cook to go second work. We have 7 work. Look at what God has gifted you. What God has chosen you to do. Now the king and his disciple comfort. Now go Baba, says off one report. Go back 7 king. Loba soga supposed to 7 Ngadilinga ngebe munamna wekugwebanje. Bigengini yasona. Ngwebanje asona kingenamu. Ngwebanje. Bese abantu baphakela Trongwe. Ngafundiswa lena. Ngwekabani ayinam. Ngase Trongwe. Singakulinga umsebenzi wethu eqewena kuba libhukwe-banje. Singakulinga libhukwe-banje. Sokunika ke elokhinga. Ngasaqala nekomfa. Sasibasizephi lapha. Sizasibasiye ila Jerusalem babedibene kuyo. Bonke bewubonisana ngemisebenzi kaThixo. Basambeni sothi 2 hearts beat as one. Love one another. By this the people know that you are my disciples. But if we hate each other, we grab each other, we fight each other, the people won't come to Christ because they can see that we don't love each other. Yes, I think it's St. Paul. St. Paul. The preparation ended. I can have preparation ended, but the ayahs will funa. The stronger part, St. Paul's letter, first letter to the Corinthians, chapter 12, verses 4 to 11. 1 Corinthians, chapter 12, 4 11. Kekalo, kukuzabele, gezabele, zezibabala. Kodwa ke ikwangulo moya mnye kukho nezabelo zezilungiselelo phofu ikwayinonkosi inye kukho nezabelo zetsebenzo kodwa ke ikwangulo Thixo mnye uzisebenza izinto zonke kubo bonke elo ke uphiwe ukubonakalisa umoya kuze kubekho okulungele bonke kuba omnye ubunene uphiwa ngaye umoya ilizwi lobulumko kodwa ke omnye ilizwi lokwazi kwangalo moya uphi ke uphiwa ukholo kwangalo moya omnye ke izibabalo zeziphiliso kwangalo moya omnye ke uphiwa insebenzo zemisebenzi yamandla omnye ke isiprofeto omnye ke ukuqabula womoya umbi ke iqobo zelwimi omnye ke ukucaciswa kwelimi zonke ke ezo zinto sisetyenzwa kwangalo moya mnye umabela lowo ngokwakhe njengokathandayo wabelwe ntoni wena in your mission district. Look at what God has given to you. And khulise yona. Thandazwa ikhule. Liyakixesha lesikhuluku. Liyakixesha lesiphithiphithi. Liyakixesha lokuhlala.
liyakhe ixesha lokunyelisa, liyakhe ixesha lokutyhafisa abanye abantu. Look at what your gift is, and this church will grow. Anguthixo anganathi, angathixo anganathi, sithatha icebo likathixo. Andizukwenza umsebenzi kaThedi ngoba logqwetha. Don't try to be a lawyer when you are not. Don't try to be a priest when you are not. Suzama ngumhlabeli xa ngenguye. Suzama uba sisithethi ungesiso. Be what God has made you to be. Look at the mirror and say, "Oh Lord, what have you given unto me?" So that it can grow within me, that I may be able to grow your church. Amen. Amen.